17 азы нӕма цыд, афтӕ мӕ кусын райдыдтон быдырты, къалхозы заманы. Стӕй уӕд йед сси совхозмӕ та уырдӕм ӕрбаивтам. Стӕй уӕд ацы лӕджы бауарзтон мӕ чындзы ацыдтӕн фаллаг фарсмӕ, цыппар ӕфсымӕр уыдысты. Мӕ дзы файнус мӕ фсины баййӕфтон. Быдыры куыстам мӕ тынг къӕвда райдыдта тынг. Ӕмӕ хидыл дон акалмӕ ӕрбахизӕн нал уыд. Мӕ мӕ подругӕ мӕнӕ мӕ хӕрӕфырт уыди. Мӕ дыууӕ фаллаг фарс баззадыстӕм мӕ мады хомӕ. Май та куыста хохы. Мӕ мӕ мады хойы лӕппуимӕ ӕрцыдысты как раз выходной. Мӕ Цыныз рӕвдз уыдтӕн, чъири тедтӕ кӕнмӕ мӕ цӕхӕраджынтӕ скодтон. Мӕ стъол рывӕрдтам ме рхӕрӕн мӕ дын мӕ май ныхасы ппарӕнтӕ кӕнын. Цӕхӕраджын футӕгӕй амардтай мӕ худӕгӕй. Афтӕ тедтӕ дзуры. Мӕ уыцы хсӕн мӕ мӕ мады хой лӕппу дӕр нал суагъта, нуазгӕ нӕ кӕны, кусаг у, афтӕ, уфтӕ. Мӕ уӕд базонгӕ стӕм, иуцасдӕр уал афтӕ, цалынмӕ мӕ минӕвӕрттӕ куы рбарвыстой, уӕд нӕ сыхӕгтӕм уыдтӕн. Мӕ мӕ мад уым бадт, мӕ фырмӕстӕй мӕ мады стъол ныццавта ӕмӕ се стъол афаст. Нӕ мӕ лӕвӕрдта. Ӕз ӕрцыдтӕн нӕхимӕ мӕ минӕвӕрттӕ уым бадынц лӕгтӕ, мӕ иннӕ къомнӕтӕ сусӕгӕй хъусын зӕн, цы сын зӕгъдзӕни. Ерӕй уарзтон мӕ йын фӕкодтой. Мӕ цӕрынтӕ райдыдта ма цы лӕгимӕ. Никуы дӕр дзы ма ссонын. 61 азы ацыдтӕн мӕм уже сӕхӕ 62. Ёз цӕрӕм иумӕ. Мӕ цыппар сывӕллоны, дыууӕ лӕппу мӕ дыууӕ чызг. Алагирмӕ сакодтон гыццылтӕ мӕ сын сӕ къам систон. Таумӕттӕй сын балхӕдтон. Мӕн арӕзтӕй дӕр никӕмӕн цыдысты, уымӕн мӕ фермӕйы куыстон, фостӕттӕ бирӕ дардтам. Мӕнӕ мӕ Хуыцау уыдис, стӕй лӕг дӕр хорз куыста стройкӕйы, мӕхӕдӕг дӕр истон мызд. Ай та мӕнӕ мӕхи лӕппу армийы куы службӕ кодта, уӕд Венгрийы службӕ кодта, уӕд цӕуын дӕр нӕ уагътой, ахъуыды кӕ, уже 54 сӕххӕсти мӕнӕ июлы мӕйы. Мӕ кӕм уагътой цӕуын, фӕлӕ ахӕм сӕрӕн уыди, нӕ. Ӕмӕ къабайӕгтӕ, сахаттӕ, дуне зӕртӕ балхӕдта, чи дын уагъта хӕссын. Мӕ сын хицау чи уыди, уый уырыссаг лӕппу. Мемӕ хорз уыди, мӕ сӕ уымӕн арвыста. Сӕхимӕ отпусчы цыди, ома сӕ уый мӕ, дам, мын сӕ ды нӕхимӕ арвит. Мӕ ай цалынмӕ отпусчы цыди мӕ лӕппу, Уӕдмӕ уый не рбацыд куыстмӕ. Ӕмӕ ма дзы цыдӕр нӕ барыздӕртӕ ӕрвыста, иннӕтӕ йӕхицӕн ныууагъта. Уӕдӕ чызджытӕн дӕр къабайӕгтӕ дыууӕ чызгӕн, йӕ хотӕн мӕ сӕ ӕз нӕ радтон. Гуырион фыццаг чындзмӕ сӕ уымӕн ныууагътон. Абон дӕр ма та мӕ рахъаст кӕнынц мӕ чызджытӕ. Куыннӕ, дам, нын сӕ радта, цыма, дам, нын сӕхӕдӕг балхӕдта. Бацыдтӕн мӕм тынг мӕгуыр уыдысты. Ну, мӕ мад хуыздӕр цард. Мӕ усынӕй махмӕ хъомтеттӕн, мӕ усын ӕрвыста алцыдӕр. Мӕ мӕ бӕхтыл бахастой, бӕхтыл, уӕд цӕй машинӕтӕ уыди, бӕхтыл. Там чъырӕй сцӕгъдӕт ног чындз. Мӕ мӕ къухтӕ чъырӕй ахуынчъытӕ сты. Мӕ мӕхинымӕр афтӕ зӕн уӕ къӕхтӕ ахауой, уӕхӕдӕг уӕ къӕхтӕ хсынхъом не стут. Мах ам балхӕдтам, дӕууӕ гыццыл къуымы нӕ шифанертӕ быцӕу лӕууыд, ахӕм миттӕ уыдысты, хъаратӕ дзы цардысты. Ӕмӕ уӕд райдыдтам кусын. Ӕрмӕст сывӕллӕттӕ гыццыл, кирпичӕй ӕндӕрӕй ластам, мӕ цалынмӕ лӕг стройкӕйы куыста, уӕдмӕ-иу дзы раствор сызмӕстон. Кирпич ӕрбаластон, тачкӕмӕ-иу сӕ ӕрцыдмӕ сцӕттӕ кодтон. Мӕ уӕд райдыдта амайын. Тынг зынтӕй уыд, уӕд кирпич ссарӕн дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ-иу ӕй стройкӕйы куыстам, мӕн-иу кӕм рафыстой, кӕм куыд, кӕм цы. Иу хатт афтӕ бакодтон шофертӕн, раствор зынаргъ кодтой. Ӕркалын кодтон, асыкк скодтам. Мӕ зынаргъ нӕ кодтой. Мӕн мӕм зӕниуа сыхсайдта, мӕнӕ кӕд хъӕу кӕнут, ӕз фӕстӕмӕ сывгӕнут. Уый фӕстӕ сыхӕгтӕн куы радзырдтат, худӕгӕй басур сты, цы диссаг, дам, сарӕзт. Уымӕ мӕм зӕгъын ӕндӕр нӕ цыппар сывӕллоны хастон. Цыппарӕй ахъуыды кӕ скъоламӕ цыдысты. Ӕз-иу фермӕ куы рцыдтӕн изӕрӕй фӕлладӕй ахъуыды кӕд-иу ӕхсӕвы хсӕз кодтон. Мӕ-иу сӕ ӕхсӕвы сӕ дзабыртӕ ныхсадтон, иту кодтон сӕ дзаумӕттӕ. Мӕ-иу сӕ примерӕн рахастой скъолайы, ома куыд ӕххӕссы, кусгӕ дӕр куы кӕны мӕ сывӕллӕттимӕ дӕ хӕдзаргӕнӕгӕй. Ева, бабуйчик кӕм и? Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ. Кӕм и бабуйчик? Ладушки кӕндзыстӕм, ладушки, ладушки. Я иду к бабушке, ладушки, ладушки. Ну, конечно, мӕ лӕппуты дӕр фылдӕр уарзын. Ер сын фӕзӕгъын чызджытӕн дӕр, иуӕй-иу мӕдтӕ та наоборот кӕнынц. Иу хатт мӕ чызджытимӕ баиу дӕн базары. Мӕ мын сӕхӕдӕг халат балхӕдтой. Мӕ Жанерыз мӕ чындзмӕ нӕм ног нӕма уыд. Мӕ Жанерыз мӕ чындзмӕ афтидӕй куыд ныццӕуын. Мӕ рацыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ йед кӕны, куыд ӕрцыд. Мӕ райсомӕй раджы фестадтӕн. Афтӕ сӕлфынӕг кодта, ма тагъдтӕн мӕн дыууӕ велюр халат ӕрхастон. Херӕджӕн ӕз куыд скӕндзынӕн? Мӕ мӕ чызджытӕн афтӕ фӕзӕн, ма дӕр мӕм хӕрам фӕут. Ӕз Хуыцау бахизӕд, афтӕ ма рхауын хуысгӕ рынчын. Фӕлӕ зиан куы рхауон, уӕд мӕм сымах кӕцӕй ӕрцӕудзыстут? Мӕ чындзытыл мӕхи бабастон. Мӕ дын базар устӕвтӕ кӕндзысты. Алчи мӕ куы нӕ фидауы, значит, уӕхи аххос дӕр у. Чи дӕм ӕрцӕуа, уый барӕвдау мӕ, уый дӕр фос нӕ уыдзӕн, уый дӕр дӕ бамбардзӕни, ай мӕ хорз фӕци. Мӕ зӕгъын, уымӕн аззайут иунӕгӕй. Чындзы мӕ куыд цӕргӕ зоныс, ӕртӕккӕ алчидӕр йӕхи хабӕрттӕ кӕны. Мӕ маладой рӕстӕг ӕз нӕ зонын, ӕз та мӕхи рӕстӕг. Фӕлӕ ӕнцад лӕууын. Кӕд мӕ исты мӕй бафӕрсой, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн, афтӕ хъӕуы. Кӕд исты рӕдийой, уӕддӕр сын ӕй бамбарын кӕндзынӕн, мӕн афтӕ у хабар. Фӕлӕ абоны онг сӕ ницы хъаст кӕнын, абоны онг мын тынг дзӕбӕх сты. Стер мӕнӕ кӕстӕр лӕппу. Уый мын мӕ хӕрдыл дӕр нӕ лӕууы. Райсомӕй куы растын, уӕддӕр куыдтӕ, цы бахӕрдзӕн, афтӕ куы зӕгъон, алӕ тӕхӕг цъиуы хсыр мын ӕрхӕсс, уӕддӕр ӕй рацахсдзӕн, афтӕ хорз мын сты. Чындзытӕ дӕр, внуктӕ дӕр, стӕй мӕнӕ паддзахы бадт. Кӕд мӕхи иу хатт горӕтмӕ асайын, зӕгъ, мӕхи аирхӕфсон, базартеттӕ уарзын. Мӕ устытӕ афтӕ, цал аз дам дыл ӕмӕ зӕм 81 райдыдта. Мӕ мадам базартетты вӕййыс, дылытӕ зӕгъдыстут. Уӕдӕ мӕ зӕн цы хъӕвдон, мӕхӕдӕг хъуамӕ ӕрхӕссон. Нурытӕ дзы ныссадзӕм. Мӕ нурытӕ куы скъахӕм, уӕд дзы хъӕдур ныссадзын. Мӕ мын диссаджы зад ӕркӕны. Ӕртӕм кӕсут, куыд ӕрзайы. Мӕ мӕ нӕ фӕуадзынц мӕ бинонтӕ цӕхӕрадон кусын, фӕлӕ уӕдӕ куыд бадон бон-изӕрмӕ хӕдзары. Мӕ та рацӕуынмӕ ратонын хъӕдуртӕ дӕр. Адон тынг, тынг хорз хъӕдуртӕ сты. Мӕнӕй кӕсыс. Иу подругӕ мын уыди мӕ фыдыхойы чындз. Ӕмӕ хсӕв дӕр нӕ хицӕн кодтам, бон дӕр нӕ хицӕн кодтам. Афтӕмӕй йӕ игӕр срыст. Ме нӕ базыдтой, цы низӕм и, уый. Иу аз рацыд, дыккаг аз рацыд. Йӕ цӕсгом бурӕй-бурдӕр кодта. Мӕн-иу загъта, ам немӕ бадтысты тынг. Мӕ иу загъта, больницӕмӕ занацӕ, мӕ дам мӕ ницы риссы, ницы риссы. Фӕстӕмӕ ма мӕм сдзырдта, рауай ма, дам, цыдӕр плохӕ, дам, мын у. Мӕ ма дыууӕ бедра ӕхсыртӕ дуаргӕрон авӕрдта мӕ диваныл бахауд онкологи. Мӕ уӕй амарди первый январы бахауди мӕ десят январы. Уым рӕмбырд вӕййынц иуылдӕр изӕрӕй хъарм куыд. Мӕнемӕ чидӕриддӕр бадти, уыдон нын амардысты. Мӕ фӕстагмӕ уӕлӕ байтӕуди мӕ дын афтӕ мах лӕгӕй. Ам, дам, бадӕн нал и, ам, дам, чи фӕбад, уыдон, дам, иу дӕр амӕлынц. Ӕр фӕкӕсын афтӕтӕ мӕ мын зын вӕййы, куы акӕса ӕмӕ дзы куы ничиуал асыхы дӕр, уӕд. Мӕнӕ ма дзы кӕстӕртӕй бирӕ сывӕллӕттӕн фӕарфӕтӕ кӕнын. Деды уарзыс ӕй? Уӕдӕ ма йӕ ды уарзын. Мӕ ма фӕцӕрдзынӕ, цалынмӕ скъоламӕ цӕуӕдмӕ. Мӕн цы зоны, Хуыцаумӕ. Цалынмӕ скъоламӕ цӕуӕдмӕ цардыстӕм нӕ дыууӕ дӕр. О, зӕгъ, Евычкӕ, о, зӕгъ. Я не того холодину, а вот эти. Linke, du, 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 du. Du, du, zelden du, du, Aha, du, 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 kennen. Ha, du, du. Gagu.